Assalamualaikum semua. Kita bertemu lagi kali ini. Kita akan bercerita tentang pengalaman juga. Pengalaman saya masa saya berada di DIU. Tapi bukan pengalaman saya lah. Saya mau cerita pengalaman junior. Junior saya lah. Junior kami masa itulah. Saya mau cerita pengalaman lah. Pengalaman masa tu. Pengalaman tu junior kami lah yang punya pengalaman. So saya pun cerita jugalah ya, kisahnya begini. Okey, junior ni dia tinggal di blok yang kedua. Kalau kamu tengok kami punya kediaman tu, kolej kediaman kami tu. Okey, bahagian saya tu saya blok pertama. Di bahagian situ blok pertama. Lepas tu di tengah-tengah tu blok kedua. Lepas tu ada lagi satu bangunan lagi, blok ketiga. Okey, jadi junior kami ni dia tinggal di blok yang kedua ni. Dia tinggal di blok yang kedua. Okey, ini cerita dia lah. Cerita pada masa itulah, semua heboh lah cerita ni sebenarnya. Bukan sejak saya. Sebenarnya semua di sekitar blok tu memang heboh lah cerita ni masa itu. Okey, ceritanya junior kami ni, peristiwa itulah berlaku pada malam lah, iaitu pada pukul, dia cerita masa tu dia cakap dalam jam 12.45 pagi. 12.45 pagi begitulah. Okey, ceritanya begini. Junior tu dia sebenarnya tidur. Dia tidur, tapi pada waktu yang sama jendelanya tu terbuka lah. Okey, jendelanya tu terbuka. Dia punya jendela jenis macam yang macam pintu saja jendela tu. Dia tiada grill. Dia macam pintu saja. Kalau kita mau naik di jendela tu, kita boleh melompat lagi turun ke bawah. Begitu. Dia punya jendela tu. Dia macam jendela main buka. Begini saja pintu. Tahu kan? Jendela tu begini. Kalau kita mau buka tu jendela, kita macam buka pintu lah. Begitu. Jadi ada tiga daun jendela tu. Jadi terbuka lah, luas. Dia lupa juga tutup masa itu kan. Itulah, dia terlupa tutup. Jadi dia tertidur lah. Dia tertidur. Kemudian tiba-tiba dia tersedar sebab macam sejuk siap bilik tu kan. Sejuk. Ya mungkin sebab jendela tu kan terbuka. Sejuk. Jadi dia macam ada angin tertiup di matanya, dia cakap. Macam begini, ditiup-tiup matanya. Macam ini. Macam gitulah orang tiup kan. Begitu. Jadi dia terasa macam matanya tu ditiup-tiup lah. Jadi dia kemudian lama-lama dia pun membukakan matanya. Okey. Dia buka matanya. Dia tengoklah dia pun tengoklah jam menunjukkan pada jam 12.45 pagi. Kebetulan pula dia tengok jendela terbuka pula jendela, patutlah sejuk cakap. Kemudian saya mau pergi tandas lah, dia cakap kan. Dia mau pergi tandas sebab dia mau kasih segar-segar kan matanya. Kan baru bangun tidur. Okay, dia pun pergi tandas. Okay, pergi tandas, dia pergi sinki, cuci muka. Lepas cuci muka tu segarlah sudah. Segar sudah mata. Okay, balik pergi bilik. Sampai di bilik, kemudian dia pun mau belajar. Dia cakap dia mau belajar lah. Dia tak tidur, alang-alang sudah bangun kan. Jadi dia cakap dia mau belajar lah, sebab kebetulan mau exam juga. Jadi ngam-ngam segar sudah mata, mau belajar lah dia. Okey, masa dia mau menuju ke meja tu, kan meja tu kan ada kursi tu masuk ke dalam meja. Okey, dia ceritanya masa dia tarik kursi tu, ditariklah kursi tu dari meja tu kan kursi tu masuk dalam. Masa dia tarik, terus dia terkejut. Dia nampak kepala di bawah meja. Terus dia teriak, lari pergi pintu. Dia buka pintu, dia teriak minta tolong. Semua di asrama masa tu dia macam gila sudah.
Yalah, orang macam kerasukan nih, kerasukannya mungkin tidak tahu lah masa itu, mungkin juga dia macam kerasukan ke apa kan, teriak dia yang berjerit sekuat tadi nih orang. Kemudian masa itu kan dengar dengar dia teriak. Ah, sampai di blok kami pun rasanya dengar. Ya macam kami dengar juga sebab orang riuh sudah, dia macam kerasukan sudah. Orang semua yang menurut yang di sebelah-sebelah bilik dia tuh keluar semua kan. Satu dorong pun tak tidur juga, so ketahulah study kan. Mungkin yang lain-lain di bilik itu semua study juga, yang sebelah-sebelah menyebelah bilik itu kan. Kemudian dorong pun bangun semua, keluar menenangkan dia tuh lah. Dia pegang-pegang, kenapa nih, kenapa? Nah, teriak. Kami pun di bangunan sebelah macam dengar juga orang teriak. Di bangunan kami itulah kami pun dengar juga teriak. Jadi dengarlah dia berteriak, macam yang orang kerasukan nih, macam kena rasuk lah. Lalu sampailah dia macam sawan sudah masa itu, sawan, terus dia pingsan. Jadi itulah pada esokan harinya baru dia cerita yang dia nampak ada kepala di bawah meja. Junnya tuh terkejut dia, kami pun heran, betul kah? Takut dia punya apa nih orang bilang, hayalan ke apa kan. Tapi terus dia rasa takut sudah masuk bilik tuh. Kemudian kami beberapa selang seminggu kah begitu kejadian tuh kan, kami dengar dia minta pindah. Itulah junnya kami tuh, dia minta pindah Pak. Dia orang Sarawak lah. Dia orang Sarawak, dia minta pindah pergi Sarawak lah, balik Sarawak. Mungkin dia terasa apa orang bilang, terkejut dengan peristiwa tu. Macam dia pindah pergi Sarawak kalau tak silap saya lah. Dia pindah lah, maksudnya dia pindah universiti UU lah, dia tak sudah di tempat kami tu. Jadi itulah peristiwa tu, peristiwa yang tidak dapat dilupakan juga. Kami bukanlah saya yang pengalaman saya, tapi pengalaman junior itulah. Okay, memang seram juga lah kan kalau kita tinggal di asrama kan. Tapi ada pengalaman tu juga mengajar kita juga sebenarnya. Macam memberi kita pengalaman, memberi kita pengajaran gitu kan kadang-kadang. Jadi itulah, setiap orang ada dia punya pengalaman masing-masing lah. Macam saya pun ada pengalaman masing-masing, ada pengalaman saya. Jadi saya coba kongsikan lah. Begitu juga pengalaman kawan-kawan saya yang cerita dengan saya pun mau kongsikan juga. Seronok juga kita sebenarnya, kita mau kongsikan cerita-cerita nih. Mana tahu juga berlaku pada kamu kan. Oke, itu saja untuk hari ini. Nanti kita sambung lagi. Banyak lagi cerita-cerita yang kita akan sampaikan nanti. Oke, jangan lupa untuk ikuti saya pada slot yang akan datang. Terima kasih yang menonton. Bye. Assalamualaikum.